An zak naw ding a, ieng dam hieng a mi thaw. Fe ro. Ro na a. Judith, ka thik leia ka thaw ning a, ka puk a ni kha. Hieng ang i thaw lei hin ka lungrilin hei ring a nih. Fe ro. Dit, in hotel-a i hmu phut ni kha ni iengzam a nih? Ro, November ni 5 a ni kha. Ro, fe ta dal ro. Dit, fe ngei ngei ka ṭul a nih. Ka pa'n mi ko ta si a. I hliemhai hi nasa em a, la enkawl phawt ei tih. Ro, hi hin chu la fe naw ro. Fe lo thei lo ka ni, Dit. Judith, ka ta dinga mi bik, ka hnuoilawmna sukkimtu dinga khuonu'n an dun che ka lo sawn hlak a. Khuol tawn tlangval maw? I lungril popo lo inhawn tir el chu. Charlie, salu hnunga silai kei hin iem ṭangkaina nei a? Lungawp inkai mi siem tum naw hram la. Ka phurrik mi sawk zangkhai hlaktu. Ka ruol ṭha tak i ni kha. Inruol ṭhatna chu bul ṭanna chau a ni naw. I lungril popo mi pe la, ka sadai kei hin sachal lut nawk ta ngai naw nih. I ta dinga ka lungril ka hawng lai khan, ieng leia pu ti ngai hnel zing am a na? Sachalin dai a ner ding ti hriet zinga ieng leia hawl hmang naw am a na? Thisen insuo hiel khawpin hawl hmang ka tum a. Nangin i lo tum dam nawk si a. A hawl hmang dan i va thiem naw de. tum thei nawl naw. I kuoma um zing ka nuom, i dit e, ka enchim lo ka tawn thar ding. Alex! I hriet ta sa ni sien la khawm, i hrietna sukdekna dingin ka hmangai che. Ro, ka hmangai che naw. Ka tuor, ka tuor zawm thei.